Bene, atsumus iterum, hodie velim loqui aliquantum de anthropologia et de linguis, quid mi. Expectantum est aliter loquor solus et fit soliloquium, tende quidam homo potes auscultare aliquando, si, sed, velim, videre etiam commentationes et ita porro. Spero audiri satis bene, spero videri habeo hic capillos valde commotos, sed nuper exper rectu sum et dixi. Quidni faciam emissionem de anthropologia, et dixi, est de simulacro et de effigie est longa res, quidni incipiamus ex principio, quid est saltem inter, dicamus, primas inter primas effigies, dicamus, etiam si plurali terminus sonat quiam. Si loquimur de quinta declinatione rarissime habemus pluraliter declinata verba. Ergo exempli gratia dicere effigiei. Sic. Ergo pluraliter minus sonat. Ergo saepissime dicam non tam bene. Non dicam bene, e figies pluraliter, quia non solet dici pluraliter. Haec est, dicamus, nota grammatica declinationis. Si dico de e figiebus erita liquid quod minus classiche sonabit, quia non dicitur exempli gratia facies pluraliter, non dicitur non dicuntur vocabula quintae declinationis pluraliter sane exceptum est res et dies. Exempli gratia non dicitur planities species pluraliter. Hoc est quod docent magistelli, non erest sum magistellus aliquantum, ergo semper mihi in animo est etiam dicere de declinationibus et de grammatica. Etiam si minus placet etiam mihi minus non intellego cur computatum meum non valeat bene evidere lumen, quod est hic, quod intrat e fenestra, et etiam in postico, id est in postico loco dicis gratia. Hodie sic, velim loqui de arte humana, sed sane ad lingua efficiendam, id est quomodo lingua nascitur. Lingua nascitur, ubi cerebrum humanum habeat evolutionem illa quae sinit cogitamentum linguisticum. Ergo exempli gratia cogitamentum symbolicum. Et proptero quolo loqui de simulacris et de effigie, de effigiebus, ut dixi non bene se habet, sed satis mihi ignoscatis ali vere velim vos mihi ignoscere quiam non mihi difficile est non dicere pluraliter. Ergo cogitamentum linguisticum quomodo fit ut homines incipiant loqui ex sententia eueretti, qui satis multum renovavit, ex mea sententia theoria noami Chomsky, qui non curavit multum signa, simbola
eticonas, dan ex eius sententi, ex sententia eueretti, fit lingua illo momento quo homines incipiant conficere simbola. Sine simbolis linguae non possunt esse. Quia quid est verbum, verbum est simbolum. Quia nascitur ex imitatione sonorum naturae, ex onomatopoia nascitur lingua, nascitur littera. Littera nascitur ex imitatione sonorum qui circundant homines. Exempli gratia potest esse verbum pro aqua quod antiquitus et olim imitabat sonum aquae. Eh? Hoc facile fieri potest. Si exempli gratia dico aliquidut splash, simi imitatur naturam et sonum aquae. Ergo litterae et soni humani et sane devenerunt ex aliquo modo ex imitatione. Et ex imitatione pariter picturae deveniunt. Quasi exempli gratia conficio homunculum, si conficio homunculum simplicissime, et dico est homunculus, bene? Aliquo modo imitatus sum naturam et formam humanam, ergo per pictionem quod fit per linguam ex onomatopoia, ergo pariter pictura et lingua humana possunt retrahere aliquantum, possunt pingere. Sane ex oculis video, ergo reficio in lapide aliquid quod vidi, ergo devisione accipio imitationem rei. Exempli gratia lingua imo est personum, ergo si aqua volo pingere, dico splash. Est onomatopoicum, et est, ut quomodo possum dicere, est pictio, est representatio, dicamus, soni aquae. Ergo pariter, possumus habere icona est imago, ergo haec est icona, bene? Etiam si minime vere homo videtur, est icona. Illud splash, quod imitatur sonum aquae, est icona, non visiva, sed sonora. Dende fit aliquid aliud, dende fit aliquid aliud, nostra lingua humana, prima umana lingua, proto-umana lingua, erat fortasse potius onomatopoica, quia potius volebat pingere, volebat describere sono rem. Dende factum est gradus, factus est gradus logicus. Id est, homines coiperunt dicere, bene, sed possum hoc sono uti et agere pro alia re. Ergo non erat iam descriptio rei, sed facta est conventio, factus est usus, et homines quiperunt etiam abstracte et absolute uti sonis varis. Ergo non oportet verbum pro aqua depingere aquam et ferme imitari aquam, sed oportet imo dicere sumus grex humanorum, bene? Sumus homines, et nunc quod dicitur splash, dicitur
A. Et omnes sumus concordes de re, et ergo potest fieri communicatio, quia illic non est iam iconica lingua, sed est simbolica, et nostra verba sunt simbola, quia non pingunt rem, sed stant pro re. Hoc est definitio. Ergo, si exempli gratia, diximus hoc esse haec esse icona. Bene. Sed si ego exempli gratia ago hoc corpulum, e dende loquemur de illo lapillo, si facio corpulum, male factum, bene, non significat cor, significat amorem, e ade causa non est iam icona, sed est simbolum. Immo si vuolo illa imagine significare corculum prorsus organum corporis, ergo illa est icona, ergo potest esse saepe icona est simbolum, et simbolum potest esse etiam icona. Discrimen ubi est? Discrimen est in auscultatore. Auscultator, vel lector, lingua non fit tantum per locutorem, sed etiam per illum hominem qui auscultat, vel qui legit. Ergo si homo qui legit, vel audit, intelligit esse symbolum, intelligit significare etiam aliud, ergo illud est non iam icona, sed est symbolum. Et ita, salvete omnes, ita ignoscite mihi non legi locutorium. Birronius adest, Lucas, Lucius, ignosce mihi. Lucius adest, Matthaeus, bene, gratissimus venisti, non puto me venisti, non puto me legisse tum commentum antea. Plurimum diligo canale tuum, gratias tibiago, gratias. Ita, lo volo loqui de illo lapide. Quia vere mirum factum est, verisimile Luci iam scis hanc rem, sed vere in Africa repertus est lapis antiquissimus, 2 millionia annorum habinc, id est non illo tempore, lapis repertus est nuper, sed ex illo tempore antiquissimo, ubi homines erant ad hoc australopiteci a Farenses, ergo quid habet, ergo loquamur de hac re aliquantum, ergo macapansgat lapis, macapansgat lapis, quid est? Est parvus lapis, et erat opus, me dicere non nulla de iconis, quia nunc loquemur potius de icona, fortasse non de simbolo, sed potius de icona. Ergo, lapis repertus est apud caverna, in loco ubi tales lapides non inveniuntur. Ergo quid fit? Aliquis tulit lapidem illuc. Cur tulit lapidem illuc? Sunt theoriae, sed non prorsus intellegitur. Utrum antiqui australopiteci fecerint sculptionem in illo lapide, antantum agnoscerunt se ipsos, agnoverunt se ipsos in lapide, e dende
dixerunt hoc est vere mirum, ergo volo ferre ad cavernam meam, aut dixi contextus cavernae non praebet tales lapides, ergo significat illum lapidem latum esse a magna distante procul, ergo quidam uere agnowit divocatur pareidolia. Pareidolia significat cerebrum nostrum posse agnoscere facillime faciem humanam, etiam ubi facies humana non est, quia sane si est in lapide non significat esse verax facies humana. Ergo volebam significare illos homines uere fortasse uidisse in illo lapillo similitudinem cum facie propria, e dende dixisse hoc est, dixisse fortasse loque bantur vix, sunt theoriae quae volunt australopithecus iam loqui, sed nobis nullo pacto certum est, ergo non lo dicere, et ergo tulerunt ad caverna. Aliud est immo eos sculptionem ut dixi sculpsisse lapidem ad effigiem humanam. Nihil hominus quid factum siit est maximi momenti videre homines habere illud mecanema quod fert ad linguam conficienda. Cur, quia si incipio dicere hoc non est vere, id est lapis, non est facies humana, sed videtur facies humana, et ergo incipio cogitare ex imitatione, et tende ex iconica imitatione, dende possum venire ad gradum qui est cogitatio symbolica. Ergo, propter hoc est maximi momenti pro linguis, lapis maca pansgat, quia incipit est, non dico humanos illo momento coepisse acuere cogitamentum linguisticum, sed ueri simile nobis illud potest dici primum dicerem evidentia, sed non est tam bonum. Ego dixerim esse perspicuum aliquantum primum cogitamenti linguistici umani. Hoc erat quod volebam dicere de illo lapide, curtam multum nostra interest si operam damus linguis, quia sine iconis non venimus ad simbola, et sine simbolis lingua esse non potest. Exempli gratia Noam Chomsky etiam dixit, lingua non potesse sine recursivitate, hoc immo videtur non verum esse quia cogitamentum humanum eget recursivitatem colere et acuere, sed lingua potest non habere recursivitatem, etiam quia multi et etiam ego veri simile saepe loquimur sine recursivitate, quia possum loqui, exempli gratia ego sum Alexius, hodie amoenus dies est ibimus ad hortos. Non est recursivitas, sed vos potestis intellegere sine difficultate, sed lingua sine symbolis non potest fier. Salve David, vix mihi facile est hodie loqui
et etiam nuper, que habeo multas curas, et ergo etiam si cogito res dicendas incipio cogitare curas meas, ergo sum valde confusus, et propter hoc hodie vono loquide recursivitate etiam aliquantum, quia non loquor recursivitate utens, quod mihi videtur. Yes. Hodie prorsus sunt fragmenta. Ergo Noam Chomsky qui dicita lingua sine recursivitate non pote est, no, non benedicit. Possumus facillime loqui sine recursivitate. Exempli gratia, qui possumus dicere, you drink, you drive, you go to jail. Hoc non habet recursivitatem, sed quis nostrum non potest intellegere. Omnes possumus intellegere. Sed hoc quomodo potest, aliquomodo tangere rem, de lapide maca pansgat, quia ut dixi communicatio humana non potest fieri sine symbolis, et symbola non possum fieri sine iconis, quia icona pingit res et conatur imitari. Ergo exempli gratia ut dixi, repeto, quia sunt novi homines, nunc ad sunt novi homines, et etiam quia dico melius, nunc est mea sententia. Ergo hic homo est, nonne? Vix videtur homo, sed nihil hominus est icona. Quia dicit homo? Qui dicit homo? Dicit homo. Se exempli gratia in caverna praehistorica sunt pictiones, et est homo valde simpliciter pictus, quid significat ille homo? Ex vestra sententia. Cur exempli gratia fecerunt manus, quid significat manus? Est illud est signum potiusquam icona, sed nihil hominus significat ad sum. Significat ad sum. Cur pingebant animalia? Nescitur, fortasse volebant reddere gratias, fortasse volebant narrare, verisimile volebant narrare, sed nihil hominus est lingua iconica, quia tu potes intrare cavernam preistoricam et videre imagines, et illic poteris dicere, ah, illi venabantur hoc modo, well, illi amabant haec animalia. Vere movet studium. Et deinde quid factum est etiam, hoc etiam ante, quae australopithecae non pingebant. Fortasse pingebant et nondum reperimus, et nihil hominus reperimus lapidem, parum, ut dixi maca pansgat, est valde difficile pronuntiare, quae si loqueris latine, maca pansgat, debemus dicere decies, ut bene intellegamus. Ergo, sunt teoriae duae. Quid est lapis maca pansgat? Est lapis satis parvus, fortasse si nos videmus eum non multum curamus, sed cur immo curaverunt a multum? Quia repertus est in caverna praehistorica quot annos abinc positus est lapis? 2 millionia annorum abinc. Illo tempore non erat homo, erat quid? Erat australopithecus, afarensis. Ergo, cur est tam maximum menti lapis? Qui est lapis? Qui non est in contextu suo, id est. Lapis ille non est in loco ubi tales lapides inveniuntur. Quia est diasper fortasse, nescio dicere tam bene latine, possum inspicere fortasse, jasper fortasse, non nescio dicere tam bene latine, sed illic non sunt tales lapides. Ergo significat aliquem tulisse, illuc. Cur tulerunt quia
videtur habere effigiem humanam. Est lapis qui videtur habere oculos et os. Ergo quidam homo fortasse theoria prima vidit, homo australopithecus, vidit et cogitavit inter sese. Videtur me, videtur ego, ignoscite. Videtur ego, ergo quid. Ergo feram mecum qui est momenti. Ergo. Aliquis è un lapidem tulit longinque. Pariter potest esse ut homo immo delineasse, mutasse superficiem ad imitationem humanam, et hoc etiam movet studium potius, che significat eos voluisse etiam tribuere humanitat australopitecitate tribuere illi lapidi. Ergo est necessarium hoc factum esse ad evolutionem linguarum, quia ni fit imitatio, dende non fit symbolum. Imitatio est icona, et symbolum est potius, quod est etiam verbum, quia verbum ut dixi in principio emissionis est symbolum. Quia aqua nihil est, ue sunt soni, sed non pingunt aquam. Sid immo dico splash, pingo aquam, ergo illud verbum non est tantum symbolum, sed est etiam icona. Iconia, icona verbalis, sane. Ergo potest fieri lingua sine iconis et sine symbolis? Non potest fieri. Et quid de animalibus? Exempli gratia sunt animalia quae possunt se distinguere, se agnoscere in speculo. Ergo exempli gratia delfinus potest. Potest agnoscere formam suam. Quid est discrimen? Discrimen est anatomicum, quia nos habemus pollicem oppositum, qui opponitur facillime. Potesne delfinus conficere res? Non potest. Etia, ergo potest esse callidus, sicut sumus nos, sed ni deinde potest conficere. Conficere, pingere. Dende potes agnoscere iconas, potes agnoscere simbola, sed non potes dende succedere sicut fecerunt humani, homines. Benel macar, salve, salve plurimum. Sed male ago, quia satis difficile est mihi invenire verba optima ut loquar de hacre, valde difficile est mihi. Quia etiam volo aliam pelliculam conficere de effigie et de simulacro, quia sunt discrimina, sed fortasse lingua latina non multum, non magnum discrimen facit. Exempli gratia si loquimur de lingua graeca, habemus icona et quid habemus idolum. Icona idolum est quod dicitur effigies et simulacrum latine. Hoc est commodo dicam, sed non sum centum in centum certus, non sum centum partibus in centum certus. Est valde difficile. Ergo sic, quod dixi bis terue, dixi melius secundum, sed nihil hominus
quod volo repetere est, etiam dere cursivitate locutus sum, sed quod volo affirmare est. Non potest fieri lingua sine cogitamento simbolico, quia lingua est cogitamentum simbolicum. Possum alico modo significare sine simbolis, sed non prorsus, possum dicere me uelle aquam. Fortasse aliquis potest me intellegere, si dico splash, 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 sed non, non prorsus. Non potest esse tantum imitatio, debet esse quid etiam. Translatio, translatio ex descriptione ad communem consentionem de re. Ergo dico, a sumerice est aqua, ergo a est aqua, no, hic est caffea, sed est aqua. Sic, non licet facere linguam tantum per onomatopaiam. Etiam si est origo linguarum. Saltem ex mea sententia, adende potest linguista dicere mihi Alexi non est ita. Sed ex mea sententia, et etiam quod intellego Daniel Everett dixit aliquid ut hoc est signum, ergo semper habet contextum. Si dico exempli gratia. Quid vis hoc exempli gratia. Sed os est signum, non est icona, non describit, et exempli gratia, si ago in eodem loco, sine illo significa tali, ergo signum tantum contextuale est. Dende fit icona, quia icona immo non habet contextu, et potest intellegi. Exempli gratia habeo, nunc non habeo iconas metri, sed ne immo habeo. Quid est? Est icona, nonne? Est icona quia monstra quidnam sit res enter. Icona item est hic, exempli gratia, quia sanctus Thomas est hic. Ergo vult monstrare illud. Dende symbolum est ut dixi aliquid aliud, si delineo corculum, et non volo nolo significare anatomice corculum, sed volo significare amorem. Ergo talia. Talia hodie volevam dicere, et de illo lapide maca pansgat est maximi momenti quia potest esse perspicuum historicum primae iconae. Ergo est maximi momenti et est antiquissimus lapis. Ergo propter hoc hodie volevam loqui de re quae fortasse potius movet artifices, sed nullo pacto potest movere tantum artifices, sed etiam linguistas aliquo modo debet movere. Et longissime de hac re locutus est Daniel Everett. Sic, iam in meo grege telegrammatico posuerunt, sic, posuerunt imagi. Lapidis. Intrate quaeso? Salve tu, Gerd, salve tu, ut vales? Hodie est dies tam opacus, vere displicet. Sed aliquantum gaudeo me emissionem curare, multum gaudeo, sed ueli magere medius hoc est. Alloqui de antropologia latine est tam difficile, sed aliquo modo ex mea sententia errando discitur, nonne? Ergo ex mea sententia aliquando etiam agam bene. Salve set, sum Italus, qui vivit in
America, quia uxor mea Americana est, ergo factus sum Americanus aliquantum. Semi Americanus sum. Dicamus Alexius est ne Americanus sum. Semi Americanus, Italo Americanus. Sum Italo Americanus. Sed non habeo subuculam albam et capillos ita. Yeah. Non è? Comodo su. Belgio. Bene. Esne tu Americanus? Set. Come possumus dicere latine? Setus. Set ut ille deus aegypticus. Ubi vivis. Ego vivo in Tennessee. Multi americani, vere quod gaudet nunc non loquimur iam de antropologia, sed aliquo modo, si loquimur de hominibus semper loquimur de antropologia, aliquantum. Sed multi americani tam accendunt studio ad linguam latinam, ut vere gaudeam me ad esse in America, quia in Italia non si est vivarium novum, bene se habet, sed sunt valde clausi, videntur colere aliquid se orsum. Imo hic in America videmur agere latine tam libenter, tam amice. Vere multi vos americani fortasse potestis dicere, ah, ego vivo tam longinque ab illa terra patria Romanorum, quae Italia est, sed nihil hominus credite mihi longe melius est vivere in America si estis cultores latinitatis quam in Italia. Quae in Italia sane estis in terra patria, sed tende non multum accenditur iam, ergo in Texia habito. Optime, ego in Texia saepissime versatus sum, in loco quem panhandle appellatur, in loco sic, ego dixi Manulium, fortasse dixi Manico, in Manico Texiae, et vocatur etiam illa terra texiana Dust Bowl. Nonnem est scutra sabulosa, polverosa. Dust Bowl. Mihi multum placet, quia est vastitas, sit est illic. Se exempli gratia, is Dallasium sunt arbore subique. Aliquando debeo cogitare, cur tam male fert arbores, mihi placet vastitatem. Mihi placet quod vocatur spatium apertum, open space. Mihi multum placet. Longe minus placet Tennessia, quam exempli gratia deserta loca. Sic est. Sed etiam frigida. Ego ob veni Texiam quando mense non memini, sed erat tam frigidum. Panhandle de Manulium, vel Manicum, Texiae, est tam frigidum noctum vere, sed hieme prorsus. Sed non distabam, ego vixi aliquantum in Oklahoma. Ergo non tam distat a Texia, et vere illic mihi placebat ad esse. Dabat pacem animi, solatium dabat animi, versari illic. Ubi non sunt limites, et nescis quam distet, quia etiam quia tam sicus est aer, ut vere longinquissime, et procul potes prospicere et intendere oculos. Est Carmen, nonne, qui dicit, I was born in the Dust Bowl. You can drive for 40 miles and never see a single tree. Sed nunc non est de Texiano Manulio.
Gaudio ad te adesse texiane, ego sum aliquantum texianus. Non sum texianus, sum italus, multum placet. Potes pellere quadraginta miliaria et nunquam videre unam arborem. Kevin Fowler, puto esse cantore, ilius carminis. Caffea expleta est, depleta est, ergo. Se ritetiam finis emissionis, quia coderat dicendum dixi, et non lo facere di difficulter, quod potest fieri facile. Sed possumus loqui de puaris rebus, si vultis, si habetis questiones mihi, agite. Agite ego libenter lega. Hoc est optimum, nunc lega. Ergo, tam planum est ut possis prospicere canem tuum fugere duas septimanas. Benedictum is so flat that you can what Connor facere accentu texian. It's so flat that you can watch your dog run away from 2 weeks. 2 weeks, man. Sì, no, non posso facere accentu texian. It's so flat that you can watch your dog run away for 2 weeks. Plus minusue, more or less. Potes prospicere, potes discernere canem tuum fugere duas septimanas. Hoc est, vere hodie ero felix, quia tu dixisti hoc. Fortasse sic, ero felix, fortasse. Fortasse non diu perdurabit, sed multum iuvat. Sed etiam exempli gratia est urbs Adrianus, Adrian in panhandle. Ergo est exempli gratia amarillum sane, amarillum etiam habeo iconam, nunc vobis monstram. Ergo noster amicus panhandle texia, Texas, quid ubi dicitur? Gateway to the Great Southwest, sic, quia si vis ire ad Novum Mexicum, vel, ad Arizonam oportet ire, satis diu, est texia est tam magna, per panhandle. Sed sane si is interstatali via decima transis El Paso, Parodopolim. Sed si exempli gratia accipis interstatalem quadragesimam, immo est texia obeunda. Ergo sic, noster amicus, sed venit ex hac terra. Et est exempli gratia ita labac, sed est aliquantum de ortsum, sic. Est in limine. Ego potius obveni Adrian, Amarillum, Adrianum, Amarillum. Farewell, Canyon City, sic. Vea veni iwi Roswellium, iwi, ad Novum Mexicum. Ergo ex Oklahoma trans iwi de ortsum. Dende iwi Tucsoniam, longa via, dende veni Didacopolim, San Diego, obveni San Diego. San Diego, tota via. Labac. Fortasse, sic. Come lo possumus dicere? Lubocchia, nescio dicere. Quere est difficile interdum dicere latinius. Fortasse est cognomen, nonne? Est cognomen hominis. Heart of the Panhandle, sì, est vere urbs maxima.
di fallo. Tende est Odessa, Odessa est tamen de orsum. Plain view. Sic, non, non sunt nom, nomina tua, mihi. Quia etiam si dust bowl pariter invenitur in, in Oklahoma, es scutra sabulosa invenitur etiam in Manico, Oklahoma. Non multum differt, ut vere dica. Exempli gratia po... qui nomen erat Enid, no, Enid est in limine, Enida, where iwi saepe ad montes vitreos, glass mountains sunt in Oklahoma, e where est desertum, desertum rubrum, optime videtur. Ergo locutissimus de antropologia dende iuimus ad, lo, ad argumenta minora, se non tam multum, quia immo loqui de geografia est tam lepidum, saltem mihi, mihi multum placet geografia. Aliquid breviter velim dicere, sic, post iter mihi non iam facile venit facere pellicula, sed cras recipiam rem. Ergo, sic, seth, iui ad Arizona, foenicopolim, habeo familiares, etiam nidicitur, habeo meos in lic, est mater terra, est aus, auia transtulares ad California, et etiam aus nunc, sed habeo consobrinos et mater terra. Consobrini vivunt Tucsoniae, ut vere dicam, Tucson, et mater terra vivit Phoenicopoli. Ergo iui luc mihi multum placet desertum. Et habeo nunc hoc. Placuit habere, placuit emere. Et habeo etiam photocartulas. Iconas habeo. Sunt iconae, si. Sunt iconae. Ergo, iam monstravi vobis amarillum, dende habeo Phoenicopolis, e dende habeo Tucsonia. Mihi multum placet colligere, talia. Etiam quia sunt eius dem farinae. Esne, est icona, sic, non est simbolum. Quia vere pingit quod est, non significat aliud. Hoc est simbolum, sane quia niscis quid nam significet, non fert secum tantum quod pingit, fert et postulat te intellegere. Quia fer, dicit haudi, haudi from Phoenix, ergo nullo pacto potes intellegere niscis linguam, exempli gratia. Immo icona intellegitur, plus minus, sane si monstras icona, in alio planeta non habent, exempli gratia, non habent bisontes, ergo non possunt intellegere, dicunt, no, qui non est. Sed ni hominus possunt dicere, hic est, fortas est bestia, fortas est nescio qui, sed nescio. Vere placet multum in spicere rem antropologicam. A icona cum pingat potes pingere etiam ualde, ualde simpliciter, sed nihil hominus conatur praebere quod videatur, quid videatur, quod videtur. Symbolum non. Symbolum vult te iam accepisse hoc esse pro alio, pro alia re.
et hic est pingit. Quid vult dicere? Quid vult dicere? Haec imago. Quid vult dicere? Vult monstrare res plus minus veras, quia indigenae huius farinae non erant in illa terra ubi Phoenicopolis est. Haec est nifallor est agger, id est agger, ene est mulus. Mulus, sed hic quid est? Hic est iucca. Non, iuccae non sunt in Arizona. In Arizona sunt in Niwata potius iuccae. Et in ignoscite, in California. Ergo, quid vult monstrare? Vult facere compendium Phoenicopolitanum. Plus minus verum. Hoc est satis verum, quia tales cacti inveniuntur. Sic, ende nifallor hic est, est sunt aedes status, vel civitatis, fructus sunt, sed, ego, non, si cogito Phoenicopolim non recolo fructus, est tam sterilis, aliquantum. Ergo icona est hoc, quid monstrat. Sane, etiam homo qui nescit legere, videt res. Dende hic est symbolum, quia debeo intellegere lingua. Sed ni intellego linguam nihil hominus aliquid imaginor. Gratias Rudolfe, gratias Rudolf. Esne Germanus, fortasse est germanophonus. Et sic. Ergo sunt uaria. Uaria dicenda ubique, ubique. Exempli gratia, vex illum. Et nunc ago pro se. Quia se est. Salve tu, Vadim. Ergo, set. Venit ex Texia. Ego habeo. Hoc, quid est? Hic est inscriptio, bene, nunc neglegitur, neglegamus. Quid est? Est vex illum. Quid est vex illum? Est icona and symbolum. Icona pingit quod est. Quomodo possum intellegere illud significare texiam? Tantum ex imagine. Non ex imagine. Oportet me in contextu scire illud stare pro texia. Ergo vex illa sunt symbol. Vex illum Americanum significat Americam, sed ego nullo pacto possum intellegere significare Americam per me. Non possum per me intellegere. Oportet me scire in contextu societas civitas dixit Alexi hoc est vex illum texianum et ergo video vex illum et dico ah texia sed nullo pacto potest per se propatulum vex illum indicare texiam fortasse sis sane si vex illum texiano si vex illum texianus vex illum texianum habuisset formam texiae, nonne, ergo sane iam iconicum potius quam symbolicum. Vex illum texianum habet stellam, habet in caeruleo, ende rubrum, colorem praebet et album. Non monstrat texiam, ma significat texiam. Ergo bene, nunc fortasse scio dicere melius. Ergo, icona monstrat, symbolum significat, stat pro. Si vex illum texianum habuisset formam texiae, et imaginem texianam, ergo potius ad iconam accedisset. Ergo, exempli gratia, monstraret mihi texiam.
Then the etiam sinesci ut exiam dico, ah, est terra, huius formae, et videtur alico modo ita. Sed per se ex illum texianum non monstrat, ex illum texianum ex illa significant. Stella solitaria, sic. Ex illum Californiae, non habeum ecum. Ex illum Californiae, habet ursum. Ergo iam monstrat aliquid. Ego puto, ah, bene, in hac civitate sunt ursi, huius farina, sed ille ursus non est iam, extinctus est. Ergo ille ursus erat icona aliquando, quia monstrabat aliquide civitate, sed nunc prorsus plerunque symbolum factus est ille ursulus. Quia non iam significat, ah, si venitis huc sunt ursi, huius farinae. Non dicit hoc, quia tantum est symbolum civitatis, est ursus arctos californicus nifallor, non memini, sed est ursus californianus fuscus. Sed est symbolum, non est aliquid quod praebe. Si vex illum Arizonae habuisset cactos et habuisset collam, cioia, et res Arizonicas, ergo vex illum potius ad iconam, quam ad symbolum accedisset, sed non est hoc. Vex illa solent potius symbolica esse. Ergo ut faciamus etiam aliquantum est pulcherrimum ita, quia habet stellam et colores occasus nifallor. Illic occasus sunt pulcherrimum. Ergo, quid est effigies? Effigies accedit ad icona, e si facio statuam, aloisi miragliae, si facio statuam, illa statua significat aloisium miraiam. Si idolum simulacrum conficio non significat tantum illam rem, significat virtutem. Si facio exempli gratia taurum aureum, taurum, non est tantum, ah, ille vult significare taurum, vult recolere taurum, fortasse vult recolere potentiam et vim, et ergo non est iam effigies et fit idolum, fit simulacrum, qui adende homines incipiunt ponere qualitates in re, quae non est iam effigies, sed ende fit idolum, simulacrum, et dende etiam potest fieri feticium, nescio dicere melius latine, potest esse, exempli gratia, res culta mirum in modum, quia in illa re ponuntur qualitates, ponuntur virtutes. Vel animum ipsorum hominum. Ergo hoc de simulacris et de figibus, de effigie. Effigies est statua quae vult recoler. Statua aloisi miraiae est statua quae vult ferre decus aloisio. Immo statua ubi ponit, statua qua pingitur aliquid potius abstractum, illud est idolum, potius, quia significat aliud, fert secum aliud. Ergo quid possumus dicere?
tandem non est tam certum, sed effigies est icona, et simulacrum est symbolum. Possum usne concordes esse de hac re vos rogo, id est effigies, statua Aloisi Miragliae est icona. Immo statua divina in quibus ponuntur virtutes, illa non est iam icona, sed est symbolum. Significat vim, humanam, exempli gratis. Significat decus. Deinde etiam, statua Aloisi, pingit Aloisium, dat memoriam Aloisi. Optime se habet, est tantum exemplum. Tantum quia omnes scimus quid sit Aloisius, si exempli gratia loquor de meis, aliis, notis, claris, hominibus minus patet nolo irridere Aloisium. Hoc exemplum, minime. Allora, tantum dixi quia commode venit usui, inter latinistas. Exempli gratia si volo facere effigiem Catulli, vel Martialis, effigie significo memoriam, significo me eos existimare. Si immo facio statuam Cthulhu, Cthulhu, illud significat qui terrorem cosmicum, est potium simulacrum, est potius symbolum. Fortas etiam melius quadrat, dicere, hoc modo. Si facio statuam saguari, volo meminisse saguaros, vel saguarorum. Si immo facio statuam, et volo significare southwest, est symbolum. Quia non stat pro saguaro tantum, stat pro terram totam. Si sta pro terra tota, ergo non est iam icona. Quia icona stat per sé, symbolum stat, ignoscite, icona stat pro sé, symbolum stat pro alis rebus. Stat per non est casus, dicere. Stat pro sé. Icona stat pro se, significat quid, quid significat icona se ipsam. Quid possis intellegere, in icona est quod vult communicare. Symbolum aliud, sed quod fit nobis qui sumus tam callid dicamus linguis, non fortasse presertim, sed quod fit nobis est dicamus habilitas reperiendi reperiendae significationis etiam ubi non est, ergo possumus facillime omnes iconas ad simbolo ad simbola ferre, quia nos tam facillime possumus abstrahere. Ergo icona potest esse facillime symbolum, potest facillime. Icona facillime legitur et interpretatur. Et homines interpretantur iconam modo simbolico. Bene, cari amici mei, fautores et fautrices latinitatis vivae. Ego Alexius Cosanus sum, et puto meiam hodie omnia dicenda dixis. Spero vos hodie quam maxime e pancratice valere, et in proximum, amici, in proximum, gratus sum hodie quia venerunt etiam novi fautores, novi amici, quale set, et
quantexianissime, uguale.